Okay, okay, hung chan, hung chan, hung chan. Praise the Lord. Vawiin hi Sangthang lam visiting kan rawn kal a. Ka motor chhiat avangin Brother Othniel motor kan hire a. Hei hi ti hian kan kal mek a ni. Naktuk hi inkhawm banah Siliguri member te zu hruai a ngai a. Chuvang chuan vawiin hi advance in kan rawn kal a ni. Inkhawm turin abo hami Sangthang ayo seva kolagi Brother Othniel ko gari lira. Tuni hi Sangthang lama kikhawm dingin ka hung a. Ei gari sia taxi ka reserve a. Taxi nei pa ei ma. Hajur. Nei hajur. Praise the Lord. Amo hami hi ai pugyo baje koma. Praise the Lord. Tuni hi kei gari sia tin gari ka reserve a taxi. Taxi pu te in lama ka va chi u hi e. Sikkim taxi ka reserve a. Praise the Lord. Paucham dinga sapchawm te tawh a chi ka hiu. Tuni chu ka hung le gari a sin lampia tua hi. Gari khat kan ki reserve u va ka hung u hi kikhawm dinga lai hmuna hi. Jai Masih. Jai Masih. Khai baje. An dam lo kit a hi. A lo dam lo leh ta ni hi kan pu hi. Baje. Abi Kancha daju bimar boyo. Baje. Abo baje ya bose ko naira. Jai Masih baje. Pu Pau hin a kisil dan ei, aw ni salum a naw ei, lungsiet a mi. A lo inbual a heta ni lum ai a ni hi. A tar tawh hle mai kan pu hi. Othniel nen kan pathumin kan rawn kal a, ṭawngṭai turin. Amo hami ya ko, baje koma pratna ko lagi, Jai Masih mandali. Kancha daju pani bimar cho, pratna ma samji raknu hos. Ase hat ucha da chu Isu ko nau ma, hat ucha da chu Isu ko nau ma, dhanya ko bhan chu, stuti mo gaun chu, topai ko daya jiva banda se. Tunah hian inkhawm kan bang a, Kancha daju hi hospital kan hruai dawn. Ka kikhawm zo a, Pu Pau hi dam pawh a. Hospital a ka pui kit diu ei ta e, mah hi le. Pauchap nan hi zel hi tiu. An dam pawhin hospital a ga pui uving ka tin lungsiet zawng awm hleuh ve. Abo hami ga ko Othniel brother sanga, Jetha, Kancha daju esto bimar boyo, hospital liera ga ko hami, pratna ma yad raknu hos mandali haru. Kan pute fapa Kancha daju hi dam lo a, vawiinah hospital kan hruai dawn a nia. Inṭawngṭaina mi lo hre reng rawh u. A lo dam vatna turin. Kan pu hi hospital kan hruai dawn a, tunah hian, praise the Lord. Lo ṭawngṭaipui zel ang cheu. Othniel kan ṭhianpa motor-a taxi a nia. Sikkim taxi ni hi tunah hian. Praise the Lord. Praise the Lord, hospital kan rawn thleng a. Tunah hian emergency-a kan unaupa hi kan hruai dawn a ni. Abo hami hospital lai pugyo. Emergency ma. Kancha daju lai lier zan chu. Hospital thar a nia, sang hle mai ni ti hian. Pancha daju. Aunus. Aunus daju. Hospital kan rawn thleng e. Praise the Lord. Hei, Namchi nia. A mawi hle mai ni. Tunah hian damdawi kan lei mek a ni. Dar 7 leh a chanve a ni tawh a. Paisa pawh 4000 chuang kan seng a ni. अब हामी दवाई किन्दैछ यहाँ। Sum le tampi ka seng a. Buoi khawp mai hi. Pauchapnain ke zel hi tiu. इमरजेन्सीबाट हामी अहिले भर्खर निस्कियो, बिमार पनि उडेर जाँदैछ। उतापट्टि आउनुहोस्, उतापट्टि। Tuhin, tunah kan rawn chhuak a, hospital aṭangin. Hei, Namchi Hospital a nia. Turu khawp mai. Tunah hian Asangthang kan kal ang a. Ka motor pawh kan la siam lo nia. Tunah hian kan kal dawn. Tua hi ka va thak di uai ta e, damlo pa hi. Zing le report la hung kit ngai e. भोलि हामी रिपोर्टको लागि आउनुपर्छ। Praise the Lord. Asangthang kan rawn thleng ta e. Pathian zara dar 8 a pel tawh a. Tuhin hospital-a patin Asangthang ka hung tung a. दवाई लियो, दवाई, दवाई। अब हामी यहाँ आइपुग्यो बाजेकोमा। Asangthang, praise the Lord. अब हामी यहाँ आइपुग्यो असाङथाङमा। पुग्नु आँट्यो घरभित्र। Praise the Lord. Kan rawn thleng a, Baje te in, a pa pawh, Baje pawh a rilru hah hle mai. Zing dar, tlai lam dar 1 ṭang khan hospital kan lut ṭan tawh a nia, tuna kan rawn thleng chauh a. Rilru hah deuhin mi lo hmuak a ni. Tuna damdawi ei dan tur te. बाजेले जान्दैछ कि कान्छा दाजु, ए, कान्छा बाजेले अब दवाई कस्तो खानुपर्छ, अब्नेल दाजुले बताइदिन्छ। म बताउँछु। यो हाम्रो बिमार। यो दिनमा एकपल्ट, दिनमा, भोलि एकपल्ट, पर्सि एकपल्ट, जतिखेर खाँदा पनि हुन्छ। भोलि एकपल्ट, पर्सि एकपल्ट, हौ त्यसरी ल, दिनमा एकपल्ट। यो बिहान बेलुकी दुई टाइम। दुई टाइम। बिहान बेलुकी। यो पनि एकपल्ट दिनमा, एकपल्ट। एकपल्ट दिनमा। यो चाहिँ आधी मात्रै, आधी बिहान बेलुकी आधी आधी। यो एउटा आधी आधी ल। Damdawi ei dan tur. बेलुकी आधी।